Vote thlak dinga hung in ni nangni ti? Aw. A ṭha e, lawm a um. Vote thlak ding, mani ditthlangna vote thlak ding hi auto-a an hung mek bawk a. A ṭhen scooty, Bolero le motor dang danga khawm hi an hung mek. Registration fee. Val Upa Chairman ni lai mek Pu Lalsanglur Pena. Hotupa, vawisun tha iem i ngaidan? Ngaidan tia chun Muolhoi mipui hin fel a. An ṭhuoitu ding chu fel takin an hang thlang suok pei ring a. Buoina le thil dang chu um naw, fel deu ni. Val Upa le VDP duty nang thaw a, pawisa dinga. Ba thaw ngai pawh um a. Inthlangna kawnga chun iengkhawm buoina um naw. Aw, a ṭha, lawm a um. Em, nangni te vote thlak dinga hung in ni, hotupa? Aw. Aw, a ṭha e. Auto hin an hung mek a hi, vawisun Muolhoi Village Council election le inzawmin hi vote thlak ding auto khawm an hung mek a, a veng hi a len tawk a. I thlak zo ta, hotupa. Technical Electronic neitupa vote thlak a hung ve a nih. E, khai, vote cast ta mi kan sawm ta. General information a nei hai khan, pastor hai khut ko pan lo la chau. Harsatna nei chun, pastor hai, i hai thu ang pai khan, a lo thu pai ding cheu. Lut ro pahni, pathum. Pahni lut ro pahni. Last question. Soba, soba, en ro. Lai khan gate-a duty hai sma hin duty lo ba. An kuoma ballot paper kha lang in ta, a ziekna ding hmun khan va ziek in ta, hi va stage hin. Ei ziek ta sa thlak lo ding ballot box a chu hmun thlak nawk pei ding a nih. Upa tak tak hai khom hi la hung ve tawk tawk an. Aw, president kha a dang a. Ka hrampui hei lam, hei la pher pur ke te. Ziekna tieng panga harsatna nei hai chun hung in ta, hing lai hin kan lo ziek pek pei ding cheu a nih. A thlau ding a hmasa tak khan member in ziek a la kha ti ta, a lai lu kha ziek bawk chi. Pastor, a sie takin president, pastor hai, presiding officer le polling officer hai. Ziekna tieng panga harsatna nei hai kha, Hung ta, pastor hai hung ta, kan lo zik ber ti cheu a. Ngai khawm hi pastor hai an na. Presiding officer le polling officer sin vawisuna dingin ei khawsung inthlangna ah mawphurna poimaw tak an mi lak pek a nih, anni hai hin. Sawnglai sung saw mani dit thlang ziek hai an nih, hieng hai hi. Hi lai thlara ṭhung hai hi voters verify thawtu hai ni hi. Voters verification sin poimaw tak thawtu hai. Chun hi lai hi VDP, vawisun chu VDP ṭhuoitu nawk an ta hi. Hotupa Bunga Zate. Anni hai khawm hi. Voters identification thawtu anni hai khawm hi. Val chairman ni lai mek. Pu Lalsanglur Pena. Taima takin voters verification hi. Voter verification hi taima takin sin an thaw mek a ni hi. Mi sawmnga ṭhalin ṭhung khawm hai. Samu, Pu Samuel. Voters verification an thaw mek hi. Pu Sanglien Khoral, Pu Lalramsuok Chamrang, Pu Vanlalsang Amo, Pu Dilip Thapa, Pu Batmawi Thik, Pu Rohluthang Vankal, Pu Thangsangthuom Kungate, Pu Training Thik, Pu Lalramsan Bungpui, Pu Sumsanglien Faihriem le VDP ṭhuoituhai. Hieng lai hai hi mani dit tlang seng an ziek hi. An dit tlang hai seng ziek hai hi. Mi ngaituona le an ziek lai zinga an kuoma lo hung a lo sukpui a, lo sukpui a, hei thil an chang ni lo an ti khai chu a si. Hi tieng hi sukna tieng a nih a. Hi sukna hi tieng hi. Muolhoi Village Council inthlangna le inzawmin vawisun hi inthlangna huoihawt a nih a, hi mihriem an tam khawp el. In 1020 bawr vel an ni ta. Chutaka khawtlang ṭhuoitu ding thlangna vawisun hin hun poimaw tak hmang a nih. Hi va hi Little John, Pu Little John, VDP commander. Pu Darrowa, Upa Darrowa, Darngawn. Gilgal-a, Gilgal mi huoisenhai. Hi lai hi. Mi huoisenhai. Oh. 18 taka kan en thla a ni ti kha ei hriet ding a nih a. A ziektu dinghai khan member sei ziekna kha a mal malin en thlerin thlak pari ti ding khan lo um a. Khan kha sa ei thaw naw a, kan thaw lo zing ding a ti kha ei hriet ding a, ei siem naw ni raw se. Members, AC. Oh, hello. Member ei ziekna ding pakhatna tuka 17-na chen um a khan fimkhur takin ziek ei ta. Hming inang. Lo ziek pek thei ni tih, hi tin table-a hai hin. Chun mi thil ziek lai lo va pe poi, naw tham inla. Ziek lo. Hei, tu ngan lo kai ti. Kan chu lo. Ka ti ang ti dan dan kar kar lo. Alai. Pu Chetia, vote thlak an ta. Oh. हम देने वाला तो जीतेगा। अच्छा, अच्छा, ठीक है। Mike-in lo ti ka hung bung suk ding a na. A tlinghai lawm pei ta, chu chu tu ka ki, ma ti ko Lalpa malsawmna tam tak dingin ei fe pei ding a nih. Pathien mihai ni zawr khan ṭawngṭaina le insanpuiin, inṭawngṭai pekin, ma ti ei fe pei ding a ti chu, mipui hma lo hrim malamin, ei hrim san raw se. Tuhin chu dar 3 dar 4 khan ei khar a, mi ṭhuoitu Pathien thu lo hrimna nei ka ta, chun chun. Pastor hai ti naw po chu, pu ti suk sanin ta pastor hai remchang danin, vote kan tiem chang ding ning a ta, i rung lum lum hle chun chu, hi lai hi presiding phal naw chun, phal naw tawp ning a ta, chu chun, hi lai hung lut dingin chu nau bek bek naw ta, pastor hai vote kan ding nei kan ta, lut thei ding hun kan ti hun a zana, ei zo pha pha chu chu le, lutna hun chu kan hung ding lem ni sien la, ei tau zu chu tu khawm, hung lut lo dingin hriettirna ei siem bawk a nih. Pathien kuoma lo hriettirna, ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, i hmangaitu, iengkim thaw thei Pa lo ni vana mi. Vawisun nia kan inthlang ding hi, lekha inziek hi lo um a. Mi tam tak chun ṭawngṭaina kan lo san a. A hun min ṭhuoi tlung la, chuong chun khawtlang ṭhuoitu ding Lalpa nangman mi pe rawh tiin kan ṭawngṭai a. Vawisun kan inthlangna a bul mi ṭan tia dar 7 a kan zan ding dar 3 chena. Iengkhawm harsa ta ropui kan ti kher, lawmthu kan hril nawn bawk che a. A hma tieng panga hi vote kan la tiem ding hai khawm. Zu le hliamna kar kan reng mi veng him la. Iengkhawm puina um ṭha lo a indik taka vote hai tiem a, result ṭha taka hung lang thei ding ti lem bul an kan reng an ṭhuoi ding chen kan ngen che. I mi ṭhuoina po po ei lawmthu kan hril che. Kan khawtlang kan ropuina tan lo pei ding che. Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan kawm che. Kan lawmthu kan hril che. Mihriem khawvela kan ni a, famkim lo kan ni a. Kan thaw suolna um chun ringtuhai chu inngaidamna Krista kan nei ka lo ni a. Chuleiin chun Lalpa kan suksuolna, kan fel nawna, i dit naw zawng kan lo hrim a ni chun, lungsim takin kan suksuolna ngaidam ding chen kan ngen che a. Khawvela lei hin ngaidam dang dang nei ti, din dan, ṭha ti dan hai dang dang um ti a. Chu lai chun vawisun ni khawm hin hi kan inthlanna hin member 17 le president le secretary ding chu nangma zara kan tum zo hma hma chu program na tum ding a na. Chu taka chun a tumhai chu